Pass auf, Pionier. Your orders, Lieutenant. Your orders, Commander. Scout reporting. Und dann werd ich mal da hinten rundum schauen. Oh. Oder nit. On the double. On my way then. Ein Panzer IV steht da hinten. Rifleman at your service, sir. Ready, sir. Ja, den triff ich noch nit. Dabei müssen erstmal die Minen verschwinden. Soldier ready. Kill those Krauts. Your orders, Lieutenant Colonel. That's done, sir. Ja, Schnauze, wie schaut's denn aus? Hab die Schnauze schon voll. Your orders, Lieutenant Colonel. Pass auf, könnt er eigentlich ein bissel vierer fahren, oder? Da her. Your orders, Lieutenant Colonel. Your orders, Commander. Scheiße, ich lang noch nit. As you ordered, sir. Ja, jetzt aber. As you ordered, sir. Your orders, Lieutenant Colonel. Geh mal da bitte. Ja, der depperte Panzer, ha? Your orders, Commander. Destination clear. Destination clear. Your units are under attack. Die Sau. Your orders, Commander. Sapper reporting, sir. Let's get things going. Soldier ready. Mann. Er fährt da hinten spazieren, ha? Moving out. Sapper reporting, sir. Die kommen schon, meine Tiger. Scout at your disposal, sir. Wie schaut's denn aus? Wo ist denn hingekommen? Ja, blöd, Mann. On the double. Die Minen gehen bis daher. So sieht er aus. Na gut. Wenn's grad das ist. Your orders, Lieutenant Colonel. Dann könnt ihr praktisch mit dem Panzer noch vierer fahren, oder? As you ordered, sir. Pass auf, drei Minen noch. Ready, sir. Rifleman at your service, sir. Ready, sir. Wer? What's next, sir? Your units are under attack. Closing in, sir. Und ist schon einer. Hier da oben. Your orders, Commander. Der Flak-Vierling, ha? Ja, gut. So, warte mal. As you ordered, sir. Fire, fire! Soldier ready. Fire, fire! Wie schaut's mit dem aus? Mag der kommen? Your orders, Commander. Opening fire! Oh, so, nee, schön. Blindgänger. Your units are under attack. On the double. Ja, ihr da hinten, ha? Eine Pack. Wie weit geht die? Sneaking to position. Die trifft bis daher. Ready, sir. Fire, fire. What's next, sir? Oh. Da kommt der Panzer daher. Your units are under attack. Was hat er davon? Rifleman at your service, sir. Ja, eh da oben. Oder noch nicht genug. Rifleman at your service, sir. Ready, sir. Move into position, Commander. Jetzt, wenn ich den noch weghau, ha? Dann mein ich, bin ich durch. Durch die Abwehr. Your units are under attack. Wer? Ja, der Spinner, ha? Ja, Kumpel. Jetzt hol davon. Get him! Jawohl, wir haben's. Gott sei Dank. Closing in on target, sir. On my way, then. Ja, und da hinten, scheiß drauf. Ich hab gesagt, ich muss grad zur Radarstation gehen. Mehr nicht. Keine Umwege. Aber ich glaub, das ist bisher die längste Mission, die wir haben. Die dauert schon ewig. On the double. Fire! Fire! Ja, da haben wir mal wieder eine Flak 88. Aber die verschrubbt wir schon. Pass auf, sieh da. Antreten. I'm listening. Ja, die Herrschaften, die schick ich mal. Schick se mal da hinten. Geh weiter, Priest. Ein Treffer noch. Vielleicht aber auch zwei, gell? Closing in on targets, sir. Okay, Buam, wie schaut denn aus da vorn? Ja, für die Nazis schlecht. On the double. Alles bereinigt. Pass auf, was sagt er denn? Soldier ready. Kinti praktisch. Ja, do viere von, oder? Mit die Panzer. Your orders, Commander. Der Berg ruft. Der muss gestürmt werden. Soldier ready. Pass auf, der Panzer do. Den hätt ich ganz gern. What now, sir? Your orders, Commander. Rifleman at your service, sir. Drei Mann brauch ich. Ab in den Panzer. I'm listening. On the move. Ready, sir. Und die zwo laufen do rein. In die SIG 33. Your orders, Commander. Rifleman at your service, sir. As you ordered, sir. Ready, sir. Weiters. Ein weiterer Panzer. Move into position, Commander. Soldier ready. Die Burm do. Eini do. Moving out. Let's do it, sir. Scout at your disposal, sir. Okay, Scout. Abmarsch. Your orders, Commander. Move into position, Commander. Ready, sir. Scout reporting. Ja, der Bunker is do besetzt, oder was? Kein Schwein drin? Sneak into position. Right, sir. Rifleman at your service, sir. Ja, da ist Schicht im Schacht, gell? Haben wir fleißig bombardiert. Ja, da schau her. Der Mister Flak-Feeling. Right, sir. Oh. Ein ganzen Haufen Infanterie. Alter, lauf. Soldier ready. Opening fire. Your units are under attack. Ja gut, das war der Panther. Schaut ein bisschen von vorn. Rifleman at your service, sir. So, man hört, da ist ordentlich was los. Get him! Ja, das war der Nachteil für den Panther und für den Tiger. Da muss ich so hingehen. Und die sind ziemlich schwerfällig. Ready for recon, sir. Closing in on target, sir. Wie schaut denn aus? Brauchen wir noch einen Tiger? Understood. Pass auf, die drei da. Hinauf. Understood. Get him! Ja, das war der Flammenpanzer. Ich weiß ja nicht. Ready, sir. Ist die SIG 33 besser als die Priest? Nicht wirklich, gell? Soldier ready. Haben die gleichen Werte. Rifleman at your service, sir. Deppen. Die verkehrte Richtung. Die können da aufrennen? Das ist der Ernst? Hätt ich ehrlich gesacht nicht vermutet, gell, dass die do kommen. Closing in on target, sir. What now, sir? Pass auf, Panzergruppe 4. Da fahre mer do hinten. Scout reporting. Sneak into position. Ja, Kumpel, lauf einmal. On the double. Closing in on target, sir. Kann er mich treffe? Von da oben? Könnte sein, gell? Your units are under attack. Ja, Tiger, das war's schon. Ab auf den Friedhof. Soldier ready. As you ordered, sir. Rifleman at your service, sir. Ja, da mir sagen, die Mission neigt sich dem Ende zu. Machen wir's gleich. Sneak into position. Oh, warte mal. Ready, sir. Ja, da haben wir noch eine Flak. Opening fire. As you ordered, sir. Right, sir. Ja, sonst noch einer? Pass auf. Schau mal durch. Die Radarstation, seht das? Da haben wir's. Endlich. On the double. Hat lang genug gedauert. Ja, und was sagt er? Let's get things going. You captured a flag. Victory is yours. Okay, Freunde. Es hat zwar ein bissel gedauert, aber letztendlich ein Sieg auf ganzer Linie.